أزول فلاون غار تيكي 5 تلفزيون تقباليت ثكناديث أقلا غاساكيني ذاكي ذي مونتروي ذي فرنسا ذي مونتروي جوثن تيدوكلان يتسوالي مكان تيدوكلان ثفركان مونتروي غار موحند براش ذا سلوين تيدوكلا ياكيني ثفركان إيديف كان ثزقا ياكيني تيدوكلا يوكني أذ يرون غاد نجمعا ما هو يثون طاس نتذوكلي وين تذوكلي وين إلا داكين ذي فرنسا غان ذوكين منقار إيل دو فرانس إن تذوكلي وين أكيني ملالنت داكيني يوكني أذ مسلاينت غفاطاس نتمسالي شدنا كان ثوران يضرونا كثوران ذي تموت القبايل لما تيمس لما ذا طناكيني نغافوروس كيني مقارن كوفيد 19 ذو طاس تمثال النظام يشدن في واغيين ديضران ذي ثمورث القبايل يكشي شميثن وغبل سواطاس تزرام يال كلين غطاس راي تزالن لا تذوكلي وين راي تزالن ذاكيني يوكني ذا وين الدواء يوكن ذا وين لي كونسونطراتور كي مقارن لي كونسونطراتور ان الاكسجين ذيس داغنت يوكني اذ سبدن يوثا كان تسقاموت نا يوثا كان تودسا مقارن ما نزمرس نسمي لورجونس نا لو كوليكتيف تين جديد نتويزين إثمورث القبايل أكاكين إتيد فران ثم ديتاكيني غفنشتاكي نسلام أكن أذ دوكلن يقبيلي نكن ملان إيوكني غاد سلكن ثمورث نسن ثقبيليث ذا يجين ديوفرارن سواطاس ذاكين ذيك ثمليلي ثاكين انداكي إيهن دوث ديكوي 5 دواليم أين يضرون ذيك ثمليلي ثاكيني ناغو كراواكين إيدي ضران ذاكيني نغان جموع ما يوايدون ثاني ميرثنون المولود بيزار أمسواض انتيكي 5 سيباري زول فلاك ثنيض سكلينا كتشيني ذيون مضبار انتي ذوكلان ذاكين ذي باري انت ثي ذوكلان مولا شغلي في تسوره الزول فلاون الزول كيسانت الزول وكذا كوع دي تولي المره هذا وليني غثان ميثنون تكلت من زول تاع دير تلفزيون تقبايليت تي كيو 5 ثانميث فاش تخدم ما فاش تقد شمير كلي انا كيني ذا سلويت دوك لي ثلاث سانت ايواضيين فرنسا ايواضيين سواسن ذاك اللي دوك لي ثلاث سانت فرنسا سواسن دوك اللي خلقن تاع 22 سنه اياكي يقدشن عفاني انا يا الكلين إذلس ثلال تيويزي ارتيكرا كل شيء ثقرا هنا شغل دي بوناساكين ثاني تمقران تو قد خلقنا ثدوك اللي بوساكين ثدوك اللي بوساكين تجمعنا ديوا كني انا مقل مشان نخدم وكنا ناومن ثواري ثاكين ارديون دي ثمانه تاكينا القضايي هنا ثم زوروث فغادي نيغ سيسميو تدوكلي ثلاث سنت ايواضيين فغادي سنينيغ اذا رحم ربي يا كلين وقاد يموتن اما دي ثواغيث بوطون و 19 كين يا كلين يبوينا طاس الترويحين اما سكوطوناكين و 19 يوم بعد ثرناد فيلس ثمس ثيمساكين تخدم اين كنين وري خدم يون نسحوس في سواطاس إمين ثبوذ غني ثروحين ثبوذ أين سيقدشن يا كل مساكن سوشي تعيشين يا إيفاد أما ذي ماي أما تزملين تسوى تم قرانتي ذا ديون هذه ثواغي ثاكين نكوني ثادو كلين غير ثلاث سنت إيواضيين ذا تخدم شغلي سافين يعني لي بروميير برودوي عندي تحليجين اما ذي لوبيتال واضيين اما ذي لابوليكلينيك واضيين اسينيغ اثاث كل ثلاث سنت تكون قد شا سينيغ ثالمي ثنون جان شولنسن جان لي فاكونسنسن جان كلش نرى الدكتور عنا ايوا كني اسندن في كافوسي وكذا كين قلان دي تموت دي تمتساتن ايكارغان كوجيان اسينيغ سندف كربيه كل الصفار اسينيغ ثالمي تيك ثم قرانت مسيو لاتروس مرزوق لو فيس بريزيدون دو لاسوسياسيون ذي تسزين دي ثمورث ايوا كني ذي تسزل غير لوبيتال وغير لابوليكلينيك واضيين ايوا كني هذه مقل ذا شو يحتاجن سلخاف ايوا كنا ذا سنتن
تنفكس نتنشكا سياكين اسيني غير تربات كنت خدمه مع الدكتور حدو الرفاح مع ليكيبنا يخدمون مسيو عبدون رشيد توت ليكيب افيك جو ترافاي مسيو داني مسيو دني حميد ديغلان داكين ثماينو مي زعما راحتي دوالي مدن دقيقه سا فير ان غران بليزير il est dans la communication ازول فيك يا حميد ازول في الاول توس فوالا دونك نقد الشير كلي نقد الشير كلي ايوا كني انا مقلم كان سيفس ثسوات افي دقيق لندا ذاكينا اسول بوساكين دا سوليك شبحن مقار سولنا ديوا كني دير انتيغرين يعني ماشي حاشا سيوث كان طمانات كيني غادي ثاني ثم قرانت جورون اوماج à toutes les associations, à tous les comités de village, dans toute la Kabylie, ils mobilisent, même au Geder Diaounen, c'est vrai, c'est notre méthode, on a tous les donateurs au Geder Diaounen et tout, mais c'est une réunion de coulis, قد شنير كلين ثان méthode, تسجيت الرجال القضائي, ذا قد شن تسجلن, لما نثورا تنفغان نخلق الحاجة مقرن, يوكنين, ça sera une très grande union de la Kabylie qui va gérer tous les problèmes. إجلان يركلين ذي ثمان نظين القفايل يركلين سمثا. ثالميرتيك إمين دريض غف ثلاثة مزوروث نتيكي سانك ثلاثة سنة أمس نبغى كنيني ثيملي اللي ثقين يدي ضران ثقين ثقين نتذوكلي وين إلى ثقين دي فرنسا غف تواغي ثقين دي ضران أما ضطان أما تيمست نبغى كنيني ذا شو نتيكتي دي فرن نغضر رايا نقارون يدي فرن يوكني أذي كمل تكمل ثويزية كينيا سنين يتدوم ذا شو تبغام يوكن تخدم اشو ديفون تفضل الحاجه يجلس ويرنا ذا نسور فيه كان يفو سوزل باش كنا نجوالي ويا خاطر تص ومران في كوال اشو ديفون الحاج كشبحن ديجا قلا يفض وسيول امزوالون يوكن نسولك كنت كل وانت لسانين ادرنا تاع غورنا اشو ديفون الساكين نوفان ديون بطانا كودا يون يون بطل يون كيسوين يا كل في تنسى ازاي باش كني اون فا دابور يالي ثكل تاكي تمزولوت دون لورجونس اي يسوي النظام يكشف حن مقار يا جويين ما كاين يدخلقت دوك اللي كاين ثم زوالوت هو كلنا الجماهير كل تدسيوين لا كابيلي الحاجه يكشف حن مليح تيذوك لي وين ماشي تيذوك لي وين تيدلسانين كان ميم مقارنن تدار ويا فاكني سلا مسلاين دغافيه سيتادير يسوي مزوالون ثم زوالو نجمات تيذوك لي وين تيدلسانين مقارنن تدار غير ذا غنين ذو قاعد يفغان القدشن ذي ولتاكي إدي عدي خلقا تجدت اما ذي الفرانين اما ذي روميان اما ذي يعني ثيغري ثيغرد ماشي حاشا في ذوك لوين كتي لسان اون يفغان ذي قدش هو كنين انا اون لا كابيلي اثنا خمن دا ساكين يفاديون الاخبار ذات شكان لي ميديكامون دو بروميير نيسيسيتي باغ اكزومبل بولي برولي على رباني ثلاث نكال ايلولا زعما غادي راه ثيغري ثولا مالنت ذوك لوين ثيغيوانين يقنطرن حدا جنت دوا ثقي بورغون زعما تضرو حنت على رباني ثلاث زعما تضرو حنت ايلولا ايوا كنا السوسران انت داس تدفكن هاني داونن اس تدفكن دوا ثقي بورغون فكاد النض باللي بضوا ياكيني غار ثمورت يا كان ياكي بض يا كان تو كان دفكن الاخبار يمضبرنو كذا كين لونسان ديجا لورجونس كين تصور ايكوليين لي بروميي برودوي بور لي برولي هذا راه تجملت لي كلينيك بريفي اللي تيزيوزو ويان دمران يديك انتيغران سنداني ايوا كني اطفني موضانا كي كارغان فرانشمون او تروازيام دوغري دونك ثاني ميل سنتام قرانت وكوم كدني غاز داودا وسمر ثاين تو كان كيتي دبوغ ذا تو بوث يصحان اما ثلاث غيوانت يقنطرن وسانير الدواوات اكي بولي برولي زعما نروحنا لاربعه ثلاثا نروحنا الايلولا دايور سي سكون افي لونسي ثورا شكون نشوفها نجمعات الراي يفون فير ان كومونيكي de communication يوكنين هذا كونتاكتينير كل لي سيلول ديرجونس دي ثغيوانين اين دايلا اين يروح نوك سياكين ولا تروحوا يا كان ريو تغيوان هذا روح كلنا ثغيوانين نير كلنا ديزين ذي ثمانطنا اثيني حدا جن هذا السيول دونك يوكنين اين يروح نسياكين هذا فرق كلها ثغيوانين حدا جن ثنمرتك اجماع ثنمرتي ذوك لنوان يمين فقد الشم غفايا كينيا كنسينا وينا سي لاكسيون تيكاوث
إلا كثيقاوين انتخري ونان يعني لي ديسكور إلا ثورا كان دنا سي ليرجونس داين يغصبنا طاس يوكني انسلكن ترويحين إلا نيتك مزما تكفاس يونس زمرضة تكفو ديكي 5 سي تم ديال ليفر الناس ما تبلو الناس فلاس يا ربي يا ربي ذا راح رحمه الناس زيغ تسقوذا يما ذي يغضار الناس الساقين تهدنا سيدي سوي يحضر ميكس لا تسوثا رزغن طرا ذي سنصفار جرجار ينايا سوغا تلوك تجمع قدنا العمر دانسا ثغرين ثقفايليث الساقي سوق يوكني ادنا من زمن ادنا العمر يوكي ذاكي قلان ذي ثموثورا ذي مساكيت يتفات هذيك السنه سنتيدنا وثاني من ثنون وعطاكم صح سلمرتك يا جماعه اوليك كشيني وكنت جرا نو نو تيكو 5 حميد تفوق تيكو 5 هذا اللي مثلا اثنو ميكرو غوريك ينيد اين يثحو الفاظ زيت ملي اللي تبواساكي اين يثوالا يرسد ذي النياك يسعى سيرم ذقوليك هيا دغاين لو سيرم يلا كنقارنا كني يغالي كيدولي وكني تيني تمور القبائل تسلكي مانيش تمور يركز تمور القبائل تيلا وين تمور القبائل زمرنا سلكني ما نسلم. Nous sommes pour apporter notre contribution au mouvement gain. Avec les discours, il faut agir. L'urgence, il est urgent d'agir. C'est l'action. Et j'espère qu'on va y arriver tous ensemble avec l'union de tout le monde. Merci. سما كوندنا نتكمل نتثر يعني غير مضبرنت ذوك اللي وين ديوسانا ساكي غير ذاكينيا أثن نفاد ولا تيلاوين وسنتد تيلاوين تيمضبرين إلا ذي جنزديا لي كوليكتيف نغ ذي ذوك اللي وين إيه ساكي هذا عندي غاد تراغ سنة تلاوين كيك حضرنا ساكي ذاكي أزول في كنت بونجور Azul Flaoun. Azul. Moula Chourelif, dis-nous quelle est l'association que vous représentez au collectif en France ou à Paris? Alors nous représentons l'association Sabir Mémoire Méditerranéenne, donc Karima et moi, Naïma. Donc moi je suis la présidente de cette association qui a été créée l'année dernière et qui a pour objet en fait le devoir de mémoire et les liens entre l'Algérie et la France. Donc les renforcer, notamment à destination de la jeunesse. Très bien, donc vous êtes une association, c'est bien ça? Exactement, une association. Voilà. Agréée, etc., voilà, structurée. Déposée en préfecture et voilà. Nous sommes dans le 92. Le 92. Département des Hauts-de-Seine, donc grand lieu de mémoire et de forte diaspora algérienne. Tout à fait, tout à fait. Ma première question, bon ça on a fait la présentation, ma première question, vous venez de sortir, de finir le rassemblement ou la réunion d'aujourd'hui des associations. On aimerait bien de savoir quel est le but de cette rencontre aujourd'hui de plusieurs associations ici à Taferka qui vous a donné son local pour se réunir. Oui, effectivement, vous avez raison. D'ailleurs, on remercie effectivement l'association Taferka qui nous accueillit à Montreuil ce soir. Donc, c'est un rassemblement de collectifs et associations kabyles, berbères de France. Voilà, c'est en réaction à ce qui se passe en Algérie et notamment en Kabylie. Donc avec les tragiques incendies qui ont lieu ces 3 derniers jours et qui ont carrément totalement détruit les montagnes de Kabylie, les montagnes, et puis, la nature, l'environnement, les vergers, les humains, etc. Les oliviers, ouais. Ça touche vraiment, je pense que tout le monde est, au-delà de la Kabylie, au-delà de l'Algérie, tout le monde est touché par ce qui se passe là-bas. Et notamment une catastrophe humaine, écologique et sanitaire. Et ça va aussi sur les autres pays des rives méditerranéennes. Donc ça a résonné chez nous en tant que Sabir, puisque Sabir, mémoire méditerranéenne. Donc on est là pour promouvoir le passé, le présent et l'avenir de ces populations méditerranéennes. Voilà, donc le but de cette rencontre, c'est pour voir comment répondre aux cris d'alarme de ce qui est en train de se passer. Et même en ce moment qu'on parle, le feu continue à ravager toutes les forêts de Kabylie.
Et quand je dis Kabylie, pas uniquement Tizi Ouzou, mais aussi Borj Bouarali, aussi Touvirutz, Vgaïs, Béjaïa, etc. Toudja, Ouedamizou, enfin, tout un tas de villes comme ça, effectivement. La deuxième question, qu'est-ce qui est sorti comme objectif à atteindre avec ces associations qui se sont rencontrées aujourd'hui? Alors écoutez, là effectivement, donc ce qui nous a réunis aujourd'hui, c'est effectivement ce qu'on ressent nous en tant que Français d'Algérie et diaspora algérienne en France, c'est d'aider effectivement nos concitoyens sur le territoire algérien et notamment la Kabylie. Donc là, les associations sont réunies. Donc on était nombreux à ne pas se connaître. Du coup, ça permet effectivement de constater sur le terrain qu'il y a une forte diaspora kabyle qui s'est organisée depuis des dizaines et des dizaines d'années en collectif. Il y avait déjà les collectifs, les comités de village qui existent de par nos grands-parents et nos parents. Et jusqu'à présent. Et jusqu'à présent, c'est comme ça qu'ils s'organisaient pour pouvoir aider la famille ou le village d'où ils sont issus en Kabylie. Et donc je pense que c'est tous les enfants et petits-enfants de ces gens-là, de cette immigration algérienne, qui s'est réunie aujourd'hui justement pour organiser une mobilisation pour apporter de l'aide concrète, pas seulement financière, parce qu'effectivement il y a beaucoup de cagnottes. Après, souvent, voilà, c'est identifier les besoins en fait, sur le terrain là-bas en Algérie et apporter une solution ici en France. Comment on peut les aider? Parce que chacun d'entre nous seul dans son coin, on était tous en train de se demander comment on pouvait apporter notre aide, en sachant que c'est nos familles qui sont encerclées par les flammes. Moi, je sais que j'étais inquiète et cette coordination va nous permettre justement de répondre à une demande qui est sur le terrain, à des besoins et d'identifier dans un premier temps leurs besoins, pas simplement l'aide qu'on peut apporter, l'urgence. Puisqu'il y a eu déjà l'urgence. Là, effectivement, on est dans l'urgence. Les médicaments, exactement, de répondre concrètement les centrales d'oxygène. Voilà. Donc il y aura une coordination sur place qui pourra identifier les besoins de chaque village qui a été touché, que ce soit matériel, nourriture, médicaments, etc. De faire remonter l'information à la coordination française. Et nous, de là, on pourra apporter notre aide, collecter si besoin des médicaments ou autres financiers. Et puis centraliser aussi, parce que beaucoup de personnes font des actions tout seuls dans leur coin, mais ensemble, on réalise de plus belles choses et on va plus loin. Bon, maintenant, ceux qui veulent faire des actions individuelles, c'est dans des situations pareilles, c'est normal. Hein? Oui, c'est normal, parce que c'est l'urgence. L'urgence, c'est de sauver les vies au sens large du terme, les animaux, les humains, etc. Donc, la nature, c'est une vie aussi. Donc, les actions individuelles sont aussi des actions à honorer. Bienvenue. Mais effectivement, là, c'était vraiment dans l'urgence, d'autant qu'en fait, on avait commencé déjà à agir vis-à-vis du Covid, parce que l'urgence sanitaire liée au Covid en Algérie était vraiment au niveau à son maximal. Et du coup, ces incendies récents ont rajouté du tragique et de l'urgence à cette situation. Voilà, ils étouffaient. Ils n'arrivaient plus à respirer à cause du Covid, maintenant ils n'arrivent plus à respirer aussi à cause... À plus de 40 degrés, de 40 degrés. À cause des feux et puis des fumées. Donc du coup c'est du dramatique sur du dramatique. Et donc vraiment c'est une urgence sanitaire, morale et aussi en logistique. C'est-à-dire vraiment coordonner toutes ces aides pour agir au plus vite. C'est indispensable pour nous de participer à cette coordination et d'aider ici parce que ne pouvant pas aller sur le terrain et on s'inquiétait tellement pour nos familles que c'était forcément inévitable que d'apporter notre aide en fait. Ça allait de soi. Donc c'est mieux de faire une coordination ici en France de toutes les associations. Oui. C'est ça le but de la rencontre d'aujourd'hui, c'est pour coordonner les actions de toutes les associations. Exactement, vous avez raison et on est arrivé à quelque chose de concret, c'est-à-dire de créer effectivement un site, une page Facebook. Effectivement, c'est très commun, mais là, du coup, nous, on va... Je ne dis pas qu'on se professionnalise, mais on est très organisé. Et du coup, à partir de là, on va coordonner toutes les associations et collectifs, parce que là, effectivement, il n'y avait que les représentants, mais derrière, il y a des centaines de gens qui eux-mêmes ont chacun apporte son réseau. Il y a cette volonté qu'il faut canaliser, structurer, spécialisée en logistique, c'est-à-dire qui peut acheminer, qui peut ramener des médicaments, qui peut ramener de l'alimentaire, qui peut faire des dons chacun dans son domaine. Exactement. Quelqu'un a indiqué, je trouvais qu'il y avait une phrase très importante qui a été dite tout à l'heure, c'était qu'on était toujours dans la réparation.
on n'anticipait pas assez. Et l'objectif de cette coordination, c'est justement d'anticiper, et elle a de grandes ambitions pour la suite, et j'espère qu'on y arrivera, Inch'Allah. لا كومون ناس بوغاردان اسيوس ساكين كوني دي غريفان داكي دي فرنسا نادي دي امريكان نادي كندا نادي لا غران-بريطان نادي l'Afrique du Sud. Je pense que c'est tout le monde qui est touché par la chez Daron Ditmourt. ساكين ملال داكي de l'association qui تفركا نهضر on a essayé et on essaie de mettre en place un travail à moyen terme et à long terme باش نتمور القبائل. Même si on a décentralisé, on essaie de décentraliser et tout, on va en fédérer que les efforts باش نسوي الجهد مقرن باش نتكني pour essayer de toucher le maximum de تودار الغاشياتاس باسكو الغاشي نضارن جوستومون نضارن سوا الثمس سوا الكوفيد ساكي بغاتلا نهضر في الثمس سي فري كو لا رافاجي تودار القبايل ميم لا كوفيد ساكي يا دي جون كي سان دي مويان دي بتيت انتربريز كونفينين وسانا لا شاراتشن ça c'est un problème que on essaie de discuter. On va voir les modalités pour aider ساكي à notre niveau, une structure au niveau de la commune ne peut pas répondre à cette question. C'est pour ça qu'on essaie de fédérer le maximum pour faire face à moyen terme et à long terme. J'espère que les associations et l'appel à guerre pour voir شو نزمرات نخدم كاين بريزيدون l'association LACEF Advogarden Solidarité Entraide Fraternité زين سللت تقبت voilà alors que c'est une association il y a à peu près 6 mois من الكارير alors راكي خانا كاين يقولوا لي ساش رغم كيف كوا كيف لا باباراس كان يغلي لا كوفيد ني ومن بعد ولا لونسي بوكو داكسيون اي تو باش انا وتدرت لنا ناو ميم صحاب فونيا بار اشتي الكونسونطراتور فوالا اي الساكين واحد l'association qui est Tafarka. Alors le but de l'association c'est l'union déjà, union de toutes les associations des Français, voire Tijmouya et tout, essayer de réunir كل القبائل. كاين mon objectif كاين personnellement qui j'aurais aimé كل القبائل تكون dans une seule association. C'est un truc difficile mais c'est faisable. Voilà. هذا رايك وين يدخل الفاظ ذاك يعني خاصو لما نقل اكثر رد في وسط تقسيم معنا ذا شو تحول الفاظ يعني لا لو سيرم الغاشين وخين فاقن ذي ثواغي ثم قرات ذا شو ثوالض انا غيد ماشي كيش كي دي فارين ولا ذاك يا د لا فولونتي وكا كي قد سنه السكر ذاك بغانا كون خدمان بغانا كل لونيون رمضان سقات بوغاردان كنت توجور بوغاردان اون فورس بون كنا نجاكوا في لا سوليداريتي نجاكوا السوتيان كل يعني اليوم كاين بلاد دنجيرو زرا بلي لو نجمع صافي بلاد بون زرا بيبر فاش هضرون مي نسلات كان شي طاح اول ضد لونيون نبغى نسدو كلك تيجمويا اترافير لا كابيلي اتسيدي ديوت تجمعات ماشي تيجي لقد السود سنيمان تيلي دي يوث تجميع الله كابيلي اين ديران اني ليا كل السود نورغانيزي نكون عقلا ذاكي عقلا نتحريش عقلا نسوج هذا كل يوم اين ديلان اسني ليون نكون ذاكي مي لا قلنا تكدي تمورت خاص فيزيكمون تاشي ذاكي مي لا قلنا هذه تمورت دونك نكون اون فا اسيي اثناون سيا كي سوين مونزوا نزمر اول ثاني طلبت ولا كان نحوج على ديسكو نحوج لي زاكسيون ولا نبغى لي زاكسيون ان شاء الله سير زات تي اليوم لا فورس نسلم صحه وهادشي سلميرتي كاكبا سلميرتي